Repara tu escoba de una manera súper fácil y lo mejor, también vas a reciclar. Necesitas una botella que es lo principal para poderlo embonar con algunos tornillos y vas a tener escoba para algunos mesecitos más. ¿Quién lo diría que de una manera tan fácil ibas a reciclar y también tener una escoba por unos mesecitos más? ¿Qué te pareció, señora Tip? Repara tu escoba de una manera súper fácil y lo mejor, también vas a reciclar. Necesitas una botella que es lo principal para poderlo embonar con algunos tornillos y vas a tener escoba para algunos mesecitos más. ¿Quién lo diría que de una manera tan fácil ibas a reciclar y también tener una escoba por unos mesecitos más? ¿Qué te pareció, señora Tip?